Tumpreng Weekly Market along kengsang aso inut Karbi aphan kulat dokan pabi longledet. Nijang Karbi Anglong lakha throk, Bithung Rengthama constituency keparlo Tumpreng Weekly Market along kengsang aso inut Karbi aphan kulat dokan pabi longledet. Non methang adim mate methang alongri along jongsi hithi kulat chobidun longle pulote Karbi mate tribal atum ke konatsi damlang. Karbi Anglong along jongsi Karbi chedo longle pulo tangte kengsang aso aphansi dim klong kepathik pima. Labangso alam ke AAC pen ko-ansi ardi pidunji ma lake aporsi kethan. Methang alongri methang ahem along jongsi chedo longle ajat longle pulote Karbi Anglong kedo ne Karbi pu kachipu ale dolang ma. Karbi Anglong along hamphang asong kedo an atum ingsamdunri poma. Lapen Karbi Anglong beha amen pen nangdochot atum aphan lapu langding poma. KAAC pen labangso akengsang aphan ingsai pon thekthelo ma puta kephovek abangphu KAAC aphan kangsai kachohang. Kardom Karbi Anglong don atum, pini neli dak Tumpreng ahithi along vanglo. Dak Tumpreng along neli dukan kebiji pu dak footpath along adim rilo. Setame labangso adukan ni pini neliphan dak kulat bilongle pusi pujo. Labangso amonit helo jo, neliphan kulat bilongle pu abang. Alangli dukan atheng lole neli dukan kebi kali jo. Neli dukan kebi ke alangli dukan pen heloving jo. Dak adim si neli dukan bi pu. Setame alangli neliphan dak kulat pabilongle. Lang-ik tha don atum. Pini ilitum methang tribal atum, methang alongri, methang adim along setame dukan pilong-ik ke. Labangso amonit aphan lang-ik tha, nanglitum lang pamenon jo don atum. Dak ke alangli ke adim kali. Footpath chot dak ke. Footpath along setame labangso amonit neliphan dak kulat pabilongle. Lasi nanglitum labangso amonit aphan lang pametha don atum. Lake Tumpreng ahithi along lo. Kardom don atum. Nanglitum labangso amonit aphan ingsai vek nangji. Lahelo labangso amonit ke jo.